Hmun kip ih ummi duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, Chin Today hmin in nan kutnem ka lo kai hai. Tuini hi April ni 22 tlawngkai ni hnih zan a si. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam a him thlang ko ding. Kum million 100 lai upa Myanmar pyramid lung sungah fikfa zuklung lem an hmusuak. Chin ram lamah thil man a ṭum thei hrih lo. India bank pakhat ih tangka suahsak duh lo ruangah a naunu ih ruak a phorh ti pawl tla an si. Thuthang kan phuan dingmi ah kan lut hrih ding. Falam a him thlang ko ding. Salai Simthli ih nganmi kan run siar pei. Mi hrekkhat in Falam a him cuang lo ding ti vek ih ruat kan um. Kan mawh hrimhrim lo. Ramri nai kan si lawng si loin hriamkai hrekkhat in khuapi lak duh an um tikah thinphang awm ang a si ko. 2024 ah Halkha le Tedim khuapi la dingin fund an hawl rero zo. Kum 2 a kim zik thlang. Khuapi cu tuini tiang an la hrih lo. Hmailam khalah an lak thei ding a zum um lo. Boruak ih a pek nawn lo ih hleiah an lak lo kha a ṭha bik ko. Falam khal Kawl ralkap in kiangkap in kilhimnak an la sal ding. Van kap lawng si loin Falam le Halkha karlak, Falam le Surbung karlak ti vekah ralhrang pawl cun hmun an khuar vivo ding. Curuangah Falam khuapi sungah ra hnaihnok sal ding hi thil harsa zet tla a si thlang ding. Culen PDF ralkap pawl khal thlatin in an ziamral vivo ding. Hramlak um an celh nawn hrimhrim lo. Tuisun hmanah kan umnak pengah minung 60 lai an ra lut sal zo. Thlatin in ralkap ih sibang an tam tuk zo. NUG in ziang ngai a tuah thei nawn lo ding. Ziang tuah thei a neih nawn lo ruangah K3 C ti vekah a kopnak san a si. A ol zawng ih rel ahcun fund ngahnak lamzin a hawl kan ti men pei. Curuangah Falam khal a him thlang ko ding. Him dingin mipi khal in kan au rero a ṭul. Ramleng ih um Falam mi pawl khal in Falam khuasung hlum duhnak kha thupi bik ah ret thiam in nasa ten an duhnak kha zulh tum thlang uh si. Falam tundin salnak dingah nasa takin kan zuam a ṭul. Kan ti thei tawk zawn cio kan zuam ding lawng a tang, tiin Salai Simthli cun a hmuh dan ṭha tak a ngan. Falam khuapui a him tawh ang. Ṭhenkhat cun Falam hi a him cuang lo ang tiah soitu kan um. Atu pawh dem kan um hauh lo. Ramri hnai kan nih coh pawh ni loin mipui sipai ṭhenkhat cun khuapui lak duh ngeingei an um avangin thla a bar duh khop mai. 2024 ah khan Halkha le Tedim khuapui la turin fund an zong a, tun kum hian kum 2 a vei ṭep tawh. Tun thleng hian khuapui cu an la la lo va, hmalam hunah pawh an lak thei a rinawm tawh lo. Engvang nge ti cun boruak hian a pe tawh lo va, an lak lo kha a ṭha ber mai. Falam pawh sual sipai ho in hmun tin aṭang venhimna an la dawn. Sual sipai ho cuan Falam le Halkha inkar, Falam le Surbung inkar ah hmun an khuar vek ang a, Falam khuachungah cuan mipui sipai ho luhchhuah a har ngei ang. Ticuan PDF sipai pawh thlatin in an thamral ṭhin a, ramhnuai ah har taka um reng an paih tawh bik lo. Ei in a harsa si, pawisa la an nei bawk si lo. Khatiang a inhrem mai mai tur tan cuan hringnun tawlailir an khalh tlang ve paih bik lo. NUG in engmah a pui thei bawk si lo va, thil ṭha thawhchhuah taktak pawh a nei hek lo. Engmah tih theih a neih tawh lo vangin K3 C tiang velah a intulut a, hei hi fund pakhat a zon theihna um chun a ni tawh. Cuvangin Falam pawh a him tawh ang. Him turin mipui lam pawh kan au fe a ngai tawh ang. Hmun hrang hrang a um Falam mipui pawh in Falam khuachung a um mipui ho duhnak kha thupui berah dah in Falam khuapui din thar leh thei turin kan tih theih ang ang ih chhuah ho vang uh, tiin Salai Simthli cuan a politic views ṭha tak cu a ziak chuak. Kum million 100 lai upa Myanmar pyramid lung sungah fikfa zuklung lem an hmusuak. Myanmar saklam Kachin ram ah kum million 100 lai rei zo khuahlan lungto sungah kuttin nei khuahlan san ih fikfa danglam cikhat zuklung ih cangmi cu Germany scientist pawl in an hmusuak, tiah April ni 24 ni ah khan thuthang ah an ngan hai. Hi fikfa ih hmailam kut pahnih ah cang ai hngepi vek si maw, khuamawl kaikuang kut vek danglam zet an hmusuak ih khuahlan fikfa phunkhat a si, tiin scientist pawl cun an hliahhlainak ah an nemhnget. Kum million 100 lai upa Myanmar pyramid lung chungah rannung lem in ziak pakhat an hmu. Myanmar chaklam Kachin ram ah kum million 100 lai rei tawh lung chungah kuttin nei hmanlai tuihrik cikhat an hmu a, cu thil cu Germany scientist pawl a hmuhchuah a ni tiin April ni 24 ni ah khan news ah an ziak chuak. He tuihrik kut hmalam pahnih hi chakai boppui emaw, khawmawl kaikuang boppui a an zia te an hmu chuak a, mahse scientist ho chuan tuihrik cikhat a ni tiin an nemhnget. Chin ram lamah thil man a ṭum thei hrih lo. Hi thu hi Ṭiau driver fel tak pakhat ka sut i, ziang ruangah saw thil man a khun tuk lawmam tiin ka sut. Anih cun hitin in sawn, petrol ratsi man a khun tuk i hlei ah, lamzin ah mipi ralkap le ralhrang pawl i tangka khonmi a zozai tuk lawmam i, thilri man khal a kai ciamco a si hi tiin in sim. Lamzin i tangka an khon dan pawl cipciar i ka suh tikah ka lau tuk lawmam. Thilri man pawl rak khung lo ci hi a si lo hrimhrim. Ralhrang pawl hin Kali gate seat mei ah voikhat an rak dil i, Chinram Khaikam gate ah voikhat an dil lala. Ralhrang hin Chinram ah voikhat, Kalaymyo ah voikhat tiin voihnih an dil. Dakasa lam in lamzin an phi a si len, Kali check gate seat mei ah ting 3 lai pek a ṭul i, Chinram Khaikam check gate ah ting 150 pek bet a ṭul fawn. Ralhrang check gate ah ting 4 le hrek rori kan cem tluk ah a cang. Asinain Dakasa lam in phit lo a si len, ralhrang check gate pahnih ahcun ting 2 hrawng lawngin kan ṭha thiam mai. Asinain Chinram kan vun lut i, mipi ralkap check gate kan thlen ahcun Dakasa pawl in phih le phih lo ah a ṭhum aw lo. Annih cun tangka in khon dan hi a bang aw ringring hai. Mipi ralkap pawl i tangka in khonnak hi hmun riat rori a si. A pakhatnak hi CC sungtel siyin pawl an si i, Lepan Chawnglan te ah in khong, in khon zat cu 60,000 a si. A pahnihnak hi Zolen pawl an si i, Pingpi ah in khong i 60,000 thotho in la. A pathumnak khal siyin ṭu kan ti men i, in khonnak hi Sozang le Valvum lampialnak ah a si. Annih in khonmi hi cu a tam ṭuiṭo nasa, ting 150,000 rori in khong ṭheu. A palitnak khal Zolen ṭu kan ti men, Tedim thlen hlanah a si i, ting 1 in rak khong thotho. A pangatnak khal Zolen thotho, Runli lawn ah in khong i, ting 1 thotho kan pe. A paruknak khal Zolen thotho an si i, Haimual lamah in khong. Annih hi cu 20,000 te lawngin an ṭha thiam. A pasarihnak hi CNA pawl an si. Lentlang ah in khong i, a hlan ahcun bituk in nei ko nain, CDF Hualngo pawl thawn tangka thuhla lamah malte ti thiam awk lonak an nei i, tu ahcun duh zatzat pek an ti ve thlang. Asinain 20,000 hnuai cu pek ngam an si lo. A neta bik ah CDF Hualngo pawl an si i, hmunte kawn ah mi an khong. An mi khon zat hi cu 70,000 rori a si. CDF Hualngo pawl hin hi tlukin tangka lak luhnak ṭha an nei. Himi lawng duh tawk loin Zokhawthar lam i kaitu ding hnen ihsin tla tangka tampi an ngah. Cuti cingin mipi hnenah tangka an khong i, ralkap pawl thlahlawh peknak ding hrangah timi an khong rero hi cu fihnungza le huattlai tak rori an si. Ralhrang pawl hnen i tangka pekmi si lo ah, mipi ralkap pawl hnenah hin ting 180,000 rori kan cem i, curuangah minung phurman le thilri phurman hi kan kainak san a si. Ralhrang pawl in Chinram run uk thluh thlang sehla cu thilri phurman le mi phurman khal tampi a tlaniam thei ko ding tiin Ṭiau driver mi fel tak pakhat cun a rel. India bank pakhat i tangka suahsak duh lo ruangah a naunu i ruak a phorh. Mani April ni 27, 2026 tlawngkai nikhat ni ah khan India ram sung Keonjhar District, Odisha Gramin Bank, Malipasi Branch i thil thlengmi a si. Dianali khua i um Jetu Munda kum 50 mi cun January ni 26 i thi zomi a unaunu Kalra Munda i ruak cu phorh sal in Odisha Gramin Bank i a fehpit thu an ngan. Ziang ruangah cui ruak cu a fehpit ti a si len, Jetu Munda cun a unaunu mualliam zo i sumpai 20,000 cu Odisha Gramin Bank ihsin suah a tum rero nain bank hnaṭuan pawl le thuneitu pawl cun na unaunu amah rori a rat a ṭul, cu lawngah kan lo suahsak thei ding tiin an rak ti ringring ruangah a thinheng tuar thei lo cun a unaunu i ruak cu va phorh in bank ah a fehpit tiah India thuthang latu pawl cun an ngan. Jetu Munda cun a unaunu Kalma Mundra ih ruak cu bank ih a fehpin hnu khalah bank thuneitu pawl cun na naunu ih ruak ngaingai a si timi ca poimawh document na rak ken hnu lawngah sumpai 20,000 cu kan lo suahsak ding tiah an sim tiin India thuthang latu pawl cun an rel. India bank pakhat ah poisa an chuah duh lo vangin a naunu a ruang a phorh chuak. Nimin April ni 27, 2026 Monday ni ah khan India ram chung Keonjhar District, Odisha Gramin Bank, Malipasi Branch ah thil thleng a ni. Dianali khua a um Jetu Mundra kum 50 mi chuan January ni 26, 2026 a thi tawh a unaunu Kalra Mundra ruang chu phorhin Odisha Gramin Bank ah a kalpui. Engvang a ruang kalpui nge a ni ti chuan Jetu Mundra chuan a unaunu mualliam tawh tangka 2,000 chu Odisha Gramin Bank aṭang lak chhuah a tum ṭhin a, mahse bank hnathawktu le bank thuneitute chuan i unaunu ngei a lo kal a ngai, chuti chauhin tangka kan chhuahsak thei dawn an tih reng vangin a thinrim tuar lo chuan a unaunu ruang chu a va phorh a, bank ah chun a kalpui hmiah tiin India News chuan tarlanna an nei. Chutia a nau ruang a kalpui hnuah pawh bank thuneitute chuan i nau ruang taktak a ni tia nemnghetna lehkha poimawh document i rawn ken theih hnu chauhah 2,000 chu kan lo chhuahsak thei dawn tiin an ti tiin India News latute chuan tarlanna an nei. A ruang phur lai video chu fiah takin lang mahse YouTube dan kal a nih vangin bank thlalak zawk kan rawn tar mai ang e. Tuizan ih thuthang kan phuan thei umsun chu hi hmuah in kan duh tawk hrih ding. A thawk ihsin a cem tiang in ngaisaknak parah kan lungawi. Pathian in rem a ti si len thaizan ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding. Nan zaten sun ṭha, mang ṭha le.